זאגט די הייליגע גמרא אונז האלט מען דף ל"ו עמוד ב', און פשוט מאכן א קורצע ריקעפ, נעכטן האבן אונז געלערנט די סוגיא פון שומר שמסר לשומר, אויב איין שומר האט איבערגעגעבן די פקדון צו א צווייטע שומר, מחלוקת רב און רבי יוחנן, צי די ערשטע שומר וועט זיין חייב מיט אנדערע חיובים אדער נישט, בקיצור מחלוקת רב און רבי יוחנן, א מחלוקת אביי ורבא אין די הבנה פון רבי יוחנן, צו די סיבה פארוואס שומר שמסר לשומר איז חייב איז אלס אין רצוני שיהא פקדוני ביד אחר, ווייל איך האב דיך געגעבן א פקדון איך האב נישט געוואלט זאלסט אוועק געבן פאר א צווייטן איך האב עס דיך געגעבן איך טראסט נישט אנדערע מענטשן, אדער ניין די נקודה איז נישט א טראסט אישו מצד די פקדון נאר את מהימנת לי בשבועה און יענער איז נישט מהימן בשבועה, דאס איז געווען די מחלוקת אביי ורבא וויאזוי מען פארשטייט רבי יוחנן וואס האלט שומר שמסר לשומר איז חייב. יעצט גייט מען לערנען א אנדערע סוגיא, אנדערע מחלוקת אביי ורבא. איתמר, גאנץ אויבן, איתמר פשע בה ויצאה לאגם, ומתה כדרכה. וואס איז די מעשה דא? איינער האט געגעבן א פקדון פאר א שומר, לאמיר זאגן א שומר חינם. סאו ער געבט די שומר חינם א בהמה, א שומר חינם איז ריספאנסיבל, איז לייעבל פאר נעגלידזשענס. יא, טאר נישט זיין קיין פושע. יעצט, ער איז יא געווען נעגלידזשענט, איז ער האט פושע געווען, און די בהמה האט ארויסשפאצירט געגאנגען צו די אגם. איז די אגם איז א האסטייל ענווייראמענט פאר בהמה, ווייל קען דארט געהארגעט ווערן, אויפגעגעסן ווערן, פארציקט ווערן, גע'גנב'עט ווערן, כל מיני זאכן קענען דארט געשען. איז א שומר וואס לאזט זיין בהמה ארויסגיין צו די אגם איז נעגלידזשענט. יעצט איז ער אבער ער למעשה איז נישט גע'גנב'ט געווארן, איז נישט פארציקט געווארן, ער האט פלעין געכאפט א הארץ אטאק, קארדיאק ארעסט, געשטארבן. איז די איז יעצט דאס איז בעצם תחילתו בפשיעה וסופו באונס, לכאורה, דאס איז ממש תחילתו בפשיעה וסופו באונס, וואס איז די הלכה ווען עס איז דא תחילתו בפשיעה וסופו באונס, א מחלוקת, יש אומרים חייב ויש אומרים פטור. איז דו וואלסט פארשטאנען אז דאס אז דאס איז ממש תחילתו בפשיעה וסופו באונס, לכולי עלמא איז דאס נישט תחילתו בפשיעה וסופו באונס, לאמיר זען, איתמר פשעה בה ויצאה לאגם ומתה כדרכה איז געשטארבן נארמאל, אביי משמיה דרבה אמר חייב, רבא משמיה דרבה אמר פטור, א מחלוקת אביי ורבא בשיטת רבה, אויב מ'איז חייב אדער פטור, און ביידע זאגן די זעלבע זאך, אביי משמיה דרבה אמר חייב, כל דינא דלא דאין כי האי דינא לאו דיינא הוא. יעדער וואס פסק'נט אנדערש איז פלעין נישט קיין דיין, ווייסט שוין רעדט זיך זוכן אנדערע ביזנעס. פארוואס? ווייל אזוי, לא מיבעיא למאן דאמר תחילתו בפשיעה וסופו באונס חייב דחייב איז דאך פשוט. לויט די מאן דאמר וואס האלט תחילתו בפשיעה וסופו באונס איז חייב, איז פשוט פארוואס דא האט ער האלטן אז ס'איז חייב, ווייל דא וואס איז פשעה בה ויצאה לאגם ומתה כדרכה וואס לכאורה וואלסטו עס אנגעקוקט צו ממש תחילתו בפשיעה וסופו באונס, ער האט דאך פושע געווען קעגן זאבים, קעגן גנבים, און ממילא אויב דאס וואלט געשען וואלט ער געווען חייב, אבער למעשה עס האט זיך אויסגעשטעלט געכאפט א הארץ אטאק, איז ער נאך אלץ חייב ווייל תחילתו בפשיעה וסופו באונס, ניין, אבער אפילו דער וואס האלט תחילתו בפשיעה וסופו באונס, אלא אפילו למאן דאמר תחילתו פטור, אז תחילתו בפשיעה וסופו באונס איז פטור, הכא חייב. דא וועט ער זיין חייב, פארוואס מאי טעמא דאמרינן עוולא דאגמא קטלה? ווייל דא איז דאך נישט תחילתו בפשיעה וסופו באונס, דא בעצם די אונס איז א עקסטענשאן פון די פשיעה, נארמאל דער וואס האלט תחילתו בפשיעה וסופו באונס איז חייב, איז ער האלט אז אפילו ווען ווען די אונס און די פשיעה זענען אנרילעיטעד, איך האב פושע געווען לגבי גנבים, ס'איז געווען א אונס, לאמיר זאגן ס'איז געווען א צונאמי, יא לאמיר רעדן ממש זאכן וואס האבן נישט קיין שום שייכות, דעמאלטס איז זאגט אביי דעמאלטס איז דא מחלוקת אויב תחילתו בפשיעה וסופו באונס איז חייב אדער נישט, ווייל פשט איז דער וואס האלט אז ס'איז חייב ווייל די רגע וואס דו האסט פושע געווען איז יעצט ביסטו הונדערט פראצענט לייעבל, דו האסט פושע געווען איז דו האסט דו האסט אים מועל געווען אין דיין שמירה און ממילא יעצט ביסטו חייב נישט קיין חילוק וואס, אזוי האלט די מאן דאמר וואס האלט תחילתו בפשיעה וסופו באונס איז חייב, אביי זאגט דאס איז נישט די קעיס דא, דא איז די קעיס אז ער האט דא פושע געווען און געלאזט בהמה גיין צו די אגם, יעצט ס'איז דא עפעס וואס איז אין די אגם, ס'איז דא א פעקטאר וואס איז א דירעקט ריזאלט פון פון דעם אז ער איז געווען אין די אגם וואס האט אים געהארגעט. מ'קען אזוי זאגן, מיענינג מ'ווייסט נישט זיכער, אבער למעשה די אגם האט א אנדערע לופט ווי ס'איז דא אינדערהיים, ווי ס'איז דא אין די פעלד, און ממילא ס'קען זיין אז די אגם האט אים געהארגעט. איז אויב אזוי ס'איז א עקסטענשאן פון דיין עצם פשיעה. יעצט, אביי איז אויך מסכים אז א בהמה זאל גיין אין די אגם איז נישט קיין פשיעה, מיענינג די עצם לופט אין די אגם איז נישט קיין פשיעה, ווייל רוב בהמות שטארבן נישט אין די אגם. אבער היות דו האסט דאס אז ער איז געווען אין די אגם איז דיין איז דיינס א פשיעה, און ממילא אפילו דער וואס האלט תחילתו בפשיעה וסופו באונס איז פטור, דאס איז נאר ווייל ס'איז אנרילעיטעד, אבער דא ווי איינס איז בעצם א תוצאה פונעם צווייטן וועט ער מודה זיין אז עס איז חייב. דאס איז שיטת אביי. לאמיר עס נאכאמאל איבערליינען, אביי משמיה דרבה אמר חייב כל דינא דלאו דאין כי האי דינא לאו דייני. פארוואס לא מיבעיא למאן דאמר תחילתו בפשיעה וסופו באונס איז חייב דחייב דאך פשוט. אלא אפילו למאן דאמר פטור וואס האלט אלגעמיין תחילתו בפשיעה וסופו באונס איז פטור, הכא חייב מאי טעמא אמרינן עוולא דאגמא קטלה. נאמבער וואן. רבא יעצט משמיה דרבה אמר פטור פארקערט און נישט נאר דעם, ער זאגט מיר די זעלבע זאך כד כל דייני לא דאין כי האי דינא לאו דייני. פארוואס? לא מיבעיא למאן דאמר תחילתו בפשיעה וסופו באונס איז פטור, איז דאך פשוט אז ס'איז פטור. ווייל ווייל אייביג זאגט ער תחילתו בפשיעה וסופו באונס און דא ווי פשע בה ויצאה לאגם ומתה כדרכה איז נישט אנדערש אלא למאן דאמר חייב הכא פטור. פארוואס מאי טעמא דאמרינן מלאך המוות מהלך מה עלייתם. איז רבא זאגט ניין, ער זאגט אז תחילתו בפשיעה וסופו באונס איז די איז די איז ער דינגט זיך מיט אביי און לכאורה אין די גאנצע הבנה פון תחילתו בפשיעה וסופו באונס. אביי האט האט מסביר געווען אז די וואס האלט תחילתו בפשיעה וסופו באונס איז ווען ס'נישט ווען ווען ס'נישט רילעיטעד און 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 וועגן דעם דא, דא האט ער געטראפן א וועג וויאזוי מ'קען עס קאנעקטן, און וועגן דעם איז חייב לכולי עלמא. רבא זאגט פונקט פארקערט, רבא זאגט אז אז תחילתו בפשיעה וסופו באונס איז דארף דאך האבן עפעס א שייכות, דא דו דארפסט קענען מאכן עפעס א עפעס א עפעס א עפעס א שייכות ביי תחילתו בפשיעה וסופו באונס, דא איז גארנישט דא, דא מלאך המוות מהלך עליהם, דער בהמה איז געשטארבן, הבלי דאגמא קטלא געהאקט אין קאפ אריין, גיי גיי אין די אגם, קוק וויפיל בהמות דרייען זיך דארט אין אגם, צו ס'איז דא א קאנצעפט פון הבלי דאגמא, יא, ס'איז דא אזא קאנצעפט, אבער אבער ס'איז נישט עפעס וואס בהמות שטארבן פון יעדן טאג, און ס'איז רידיקולעס צו זאגן אז דער בהמה איז פונקט געשטארבן וועגן דעם, ער איז געשטארבן ווייל עס איז געקומען זיין צייט, יעצט ווי אזוי קענסטו מיך, מלאך המוות מהלך עליהם, ער וואלט געשטארבן אינדערהיים אויך, די רגע וואס ער איז געשטארבן אינדערהיים, די פאקט אז עס איז געווען א פשיעה פארדעם, אפילו למאן דאמר איבעראל תחילתו בפשיעה וסופו באונס חייב, דאס איז נאר ווייל דו האסט פושע געווען, און יעצט איז געשען עפעס, און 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 דו קענסט עס דו קענסט עס קאנעקטן אין סאם וועי, דא, דער בהמה איז געשטארבן. ס'איז נישט כאילו עפעס איז געשען, ער האט זיך ברעכט זיך די פיס לאמיר זאגן, ווען צוברעכט זיך די פיס וואלט מען געזאגט אקעי, קען זיין די אגם, די מארשלענד איז דא עפעס, איז ער צוברעכט זיך די פיס קענסטו מאכן עפעס א תורה, אפילו בעצם קענסט זאגן צוברעכן די פיס אויכעט איז תחילתו בפשיעה וסופו באונס, אבער תחילתו בפשיעה וסופו באונס חייב, מינינג לויט דעם מאן דאמר, אבער וואס רבא זאגט איז אז די בהמה איז געשטארבן, הי דראפד דעד, דראפד דעד, קענסט נישט קאנעקטן צו גארנישט, און ממילא איז עט ער זיין פטור אפילו מאן דאמר תחילתו בפשיעה וסופו באונס חייב. נאך. וואס? ניין, אבער דו האסט קיין, ביסט גערעכט, אבער א בהמה וואס איז נארמאל געשטארבן, איז געשטארבן. ווילאנג דו קענסט נישט ברענגען א ראיה אז ס'איז דא געווען דא עפעס א קאנעקשאן. פארוואס איז ער געשטארבן פון די אגם? ווי ווייסט בהמות זענען אין די אגם יעצט? ס'איז געווען נאך זיבעציג טויזנט בהמות אין די אגם און איין בהמה איז געשטארבן. א אגם איז נישט קיין האסטייל ענווייראמענט, מיינט ס'איז האסטייל ענווייראמענט לגבי גנבים, לגבי זאבים ווייל ס'איז א הפקר וועלט, אבער ס'איז נישט בעצם קיין דעינדזשערס פלאץ, בהמות גייען אין די אגם אלל די טיים. אזוי ווי אביי וועט גלייך זאגן, אויב די אויב אויב די בהמה איז צוריק געקומען פון די אגם און נאכדעם געשטארבן, וואס איז דעמאלטס? איז אביי מודה אז אז מ'איז פטור. ווייל מ'קומט נישט זאגן יעצט אה ס'האט אים ער האט געכאפט א דיזיז אין די אגם, ער האט עס אהיים גענומען אינדערהיים און נאכדעם איז ער געשטארבן. אביי מודה מ'זאגט דאס נישט ווייל ס'איז רידיקולעס. א מינוט, על כל פנים, לעטס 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 ריקעפ. ס'דא דא א שאלה, די שאלה איז, פשע בה ויצאת לאגם. דער ער האט פושע געווען, וואס הייסט פושע געווען? ער איז געווען נעגלידזשענט, די בהמה איז געגאנגען די אגם וואס דארט וואלט ער גע'גנב'עט ווערן און ער וואלט דארט פארציקט געווארן ביי זאב, און אויב דאס איז געשען איז זיכער איז חייב ווייל ס'איז פשיעה. יעצט דאס איז נישט געשען אבער וואס איז געשען איז ער איז געשטארבן כדרכו, נארמאל געשטארבן. געשטארבן כדרכו איז מחלוקת אביי ורבא, יעצט די מחלוקת אביי ורבא איז ווייל כולי עלמא מודה אז דאס איז נישט די סוגיא פון תחילתו בפשיעה וסופו באונס. אביי זאגט אז אפילו מאן דאמר וואס האלט נארמאל פטור וועט מודה זיין דא איז חייב, ווייל דאס איז ממש די שטארבן איז א חלק פון די פשיעה, ווייל דא איז עס הבלי דאגמא קטלא, און אויב דו האסט פושע געווען איז ארויסגיין לאגם און די אגם איז דא גראבע לופט אזעלכע שווערע לופט איז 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 ממילא איז א חלק פון די פשיעה, און רבא זאגט פונקט פארקערט, רבא זאגט אז אפילו מאן דאמר תחילתו בפשיעה וסופו באונס חייב, איז דאס ווען עס האט עפעס א שייכות, דא איז נאו שייכות בכלל, מלאך המוות מהלך עליהם, פטור לכולי עלמא, דאס איז די מחלוקת. פיין. ומודה אביי, יעצט ביידע זענען מודה אין געוויסע קעיס, מודה אביי דאי הדרא לבי לבי מרי ומייתי דפטור, מאי טעמא דא הדרא ליה, וליכא למימר דהבלי דאגמא קטלא. אביי מודה אז ווען מ'קומט צוריק אהיים, דא א גבול וויפיל די אונז מ'קען זאגן די טענה פון הבלי דאגמא קטלא. יעצט ווען ער איז אין די אגם און ער איז דארט געשטארבן, איז אין הכי נמי אביי איז מודה אז ס'איז נישט פלאזיבל. נאר אביי זאגט אז עפעס א קאנעקשאן איז דא דא און ממילא היות דו האסט פושע געווען לכתחילה איז דאס א עקסטענשאן פון יענע פשיעה. אבער אויב מ'איז צוריק געקומען אהיים און אלעס איז בסדר קען מען שוין נישט יעצט זאגן אז דאס איז געווען. דאס איז מודה אביי מען זאגט נישט מודה רבא כל היכא דאיגנב באגם ומייתי כדרכיה בי גנב דחייב. מאי טעמא דאי שבקה מלאך המוות במייתי דגנבא הוה קיימא. איז דאס איז א געוויסע חידוש, יעצט עס סאונדט מורא'דיג פשוט, און די גמרא זאגט עס אז עס איז פשוט, מיך איז עס פשוט אביסל א חידוש. אבער אויב מיר גייען נעמען רבא'ס לאגיק עד הסוף, און וואס איז די הלכה, וואס איז רבא'ס טענה? רבא'ס טענה איז, מלאך המוות מהלך עליהם. וואס איז נפקא מינה, איז יא געווען א פשיעה, איז נישט געווען א פשיעה, אפילו מאן דאמר תחילתו בפשיעה וסופו באונס חייב, ער מודה זיין דא איז פטור. אזוי זאגט רבא, פארוואס? ווייל מלאך המוות מהלך עליהם. מ'איז געשטאנען פון די מלאך המוות, א נפקא מינה מלאך המוות איז. יעצט. די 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 בהמה, וואס איז געשען אין די מעשה? די בהמה איז גע'גנב'עט געווארן. די בהמה איז גע'גנב'עט געווארן און יעצט איז עס געשטארבן. אין די אגם. יא, די אמת איז לכאורה יא פשוט. ער איז גע'גנב'עט געווארן אין די אגם און נאכדעם איז ער געשטארבן. און וואס איז די הלכה? איז ער חייב אדער פטור? יעצט again. ניין, ס'איז גע'גנב'עט געווארן. אונז האבן נאכנישט גערעדט פון די case. עס איז גע'גנב'עט געווארן. יעצט דאס איז דאס אויף די גניבה איז ער זיכער מחיוב. ווייל די גניבה איז א פשיעה. יא, פשע בה ויצאה לאגם איז דאך געווען גניבה. יעצט איז ער געשטארבן. יעצט רבא, ווען ווען איינער וואלט געגאנגען עד הסוף וואלט ער געקענט זאגן אזוי, רבא טענה'ט מלאך המוות מלאך המוות איז די בהמה וואלט anyway געשטארבן. אויב די בהמה איז צייט געקומען וואלט ער געשטארבן ביי מיך אינדערהיים. איז וואס א נפקא מינה צו אינצווישן איז געשען דא עפעס א גניבה, פשיעה, וואס א נפקא מינה? ס'איז אלץ נישט נוגע, די בהמה'ס צייט אויף זיין death certificate. מיין מלאך המוות מלאך המוות. פיין אבער ער דארף נישט צאלן פאר די בהמה, יא? אה, ניין, דאס זאגט די גמרא. איז רבא טענה'ט אז ווען די בהמה וואלט געבליבן לעבן, וואלסטו געווען מחיוב, נו, אז דאס די בהמה איז געשטארבן זאלסטו נישט זיין פטור, right? ווען די בהמה וועט בלייבן לעבן ביסטו מחיוב אלס א פשיעה, אז יעצט איז געשטארבן וועסטו נישט זיין פטור. איך בין סך הכל מודה אז ס'איז דא א געוויסע חידוש אין דעם, ווייל רבא קוקט עס אן אז די בהמה היינט צופרי ווען ער איז אויפגעשטאנען איז שוין געשטאנען אויף זיין, אז ער געדארפט שטארבן היינט. און נו, איז אויב ער געדארפט שטארבן און איך וואלט געווען פטור ווען ער שטארבט ביי מיך אינדערהיים, וואס א חילוק ווי ער שטארבט? איז אויב ער, פיין, אבער דאס איז טאקע נישט אמת. פיין, מסכים. על כל פנים, איז רבא מודה אז אז דאס אז מלאך המוות מלאך המוות איז דא א גבול ווי ווייט מען נעמט דאס, און וועגן דעם אויב די בהמה איז געשטארבן בבית הגנב און די גניבה איז געווען בפשיעה וועט ער זיין חייב, ווייל איך זאג נישט מלאך המוות מלאך המוות, ווייל זאג גענוי דו ווייסט עס, let's pretend די בהמה לעבט נאך, די בהמה לעבט נאך ווי איז בבית הגנב, דו ביסט א פושע בנוגע די גניבה, דארפסטו צאלן פאר דעם. איז מודה רבא כל היכא דאיגנב גנב באגם אם מתה כדרכו בי גנב, איז דחייב מאי טעמא דאי שבקה מלאך המוות בביתיה דגנבא הוה קיימא און ס'וואלט געווען ביי די גנב אינדערהיים ממילא וואלסטו געדארפט צאלן. פיין, ווי קומט אריין די גאנצע סוגיא דא? ס'קומט דא אריין ווייל די גמרא גייט connect ן צו א שקלא וטריא ווי ס'איז געווען אין די נעכטענדיגע גמרא. נאכאמאל, ס'קומט אריין ווייל בעצם דיני שומרים, אבער ס'האט א connection, ווייל אביי טענה'ט פאר רבא אזוי, דו זאגסט מלאך המוות מלאך המוות. ס'איז געווען די גמרא האט נעכטן געפרעגט א קשיא אויף רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט שומר שמירת לשומר איז חייב, האט די גמרא געפרעגט א קשיא אויף רבי יוחנן אז שומר שמירת לשומר איז חייב, אין אונזער משנה שטייט אז די שוכר, יא איינער מאכט דאך ביזנעס, איז דא א שוכר מיט א שואל, די שוכר געבט עס פאר די שואל, און דאס איז געווען די משנה נעכטן, אז די שוכר, איינער האט געדינגען א בהמה פון ראובן, און ער האט פארבארגט די בהמה פאר שמעון, פאר, סתם שמעון האט עס געבארגט, ער איז די middleman, so שמעון איז די middleman, שמעון האט געבארגט, געדינגען פון ראובן א קאר, און ער האט עס פארבארגט פאר לוי. יעצט נאכדעם די קאר איז געשטארבן ביי לוי, יעצט לוי איז א שואל, איז ער חייב באונסין. ממילא דארף ער צאלן פאר שמעון, שמעון איז א שוכר איז פטור פון אונסין, ממילא בעצם שמעון מאכט דא געלט, right? וואס וואס שמעון גייט נעמען געלט פון אים און איז פטור פון אים, איז ער מחיה, דאס איז די הלכה פון די משנה, מחלוקת רבי יוסי און חכמים, ס'איז נישט די נקודה, די נקודה איז אז אויב דו האלטסט שומר שמירת לשומר איז חייב, איז ווי האט שמעון געמעגט פארבארגן פאר לוי, איז א שומר שמירת לשומר, וואס דארף זיין חייב? אזוי פרעגט די גמרא אויף שיטת רבי יוחנן, האט די גמרא געענטפערט דארט אז ער האט אים געגעבן רשות, ס'איז נישט געווען דארט קיין sublease clause, ער האט עס געמעגט sublease ן. פיין, אזוי ענטפערט די גמרא. זאגט אביי, איך פארשטיי נישט די גאנצע קשיא לכתחילה, לויט דיך וואס דו האלטסט מלאך המוות מלאך המוות איז אויב אזוי וואלסטו געקענט, און וואס די פראבלעם איז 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 אין הכי נמי שומר שמירת לשומר איז א פראבלעם, לאמיר זאגן ס'איז אזא פראבלעם ווי פשע בה ויצאה לאגם, ס'איז ממש א ריזיגע פראבלעם, פשע בה ויצאה לאגם ממש א גרויסע פראבלעם, אבער so what? מלאך המוות מלאך המוות די בהמה איז געשטארבן, so אפילו איך האב פושע געווען, אויב דו האלטסט פון די סברא פון מלאך המוות מלאך המוות איז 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 וואס האב איך געטון? דאס פרעגט אביי פאר רבא. אמר ליה אביי לרבא, לדידך דאמרת מלאך המוות מלאך המוות האי דאיתותב, האי דאותביה רב אבא בר ממל לרבי אמי, דאס דאס וואס רב אבא בר ממל האט געפרעגט רבי אמי, ושני ליה, און ער האט אים צוריק געענטפערט משנתנו לבעלים רשות להשאיל, און ער האט אים געזאגט אז ער האט עס געמעגט sublease ן, וואס דארף ער אים זאגן ער מעג עס אים sublease ן? האסט א בעסערע תירוץ? ולימא ליה מלאך המוות מלאך המוות און ממילא, איך זעה אז די פריערדיגע, די generation פריער האט נישט געלערנט ווי דיך, ווייל אויב ער האט אים געמוזט צוקומען צו א תירוץ אז ער מעג עס sublease ן האט ער אים נישט געזאגט אה, וואס איז יענע מעשה מלאך המוות מלאך המוות איז על כרחם האט נישט געלערנט ווי דיך. און רבא ענטפערט זייער א אינטערעסאנטע תירוץ. רבא זאגט אה, דו זאגסט אז פון די תירוץ זעהט מען נישט אז מען לערנט נישט ווי מיך, פון די קשיא זעהסטו אז זיי לערנען נישט ווי מיך. בקיצור, די גאנצע שקלא וטריא איז נישט ווי מיין שיטה, און איך בין נישט נסבל. עס איז אביסל funny, ווייל אביי פרעגט אים, לכאורה זאל זיין א קשיא, אויב די פריערדיגע דור פון אמוראים האבן נישט אפגעלערנט רבי יוחנן ווי דיך, איז א ראיה דו ביסט wrong. און און רבא זאגט, נישט נאר די קשיא האבן זיי נישט געלערנט ווי מיך, נישט נאר די תירוץ האבן זיי נישט געלערנט ווי מיך, בכלל די גאנצע קשיא הייבט זיך נישט אן ווי מיך, און ממילא זיי האבן סאך סאך נישט געלערנט ווי מיך ווי דו מיינסט, און ממילא בעצם דיין קשיא איז שווערער אבער איך ווער בכלל נישט נסבל. ס'איז מין אינטערעסאנטע תירוץ. נישט אלע ראשונים לערנען אזוי, אזוי קומט אויס לויט רשי. לאמיר זען די פשוט'ע גמרא, און זאגט ער אזוי, זאגט ער, אמר ליה לדידכו, ס'ווענדט זיך אין אונזער מחלוקת אונז האבן געהאט נעכטן, אביי און רבא האבן געהאט א מחלוקת וואס איז די טעם פארוואס אז שומר שומתו לשומר איז חייב. זאגט ער אז די גאנצע קשיא גייט נאר לויט דיך, פארוואס? ווייל דו האלטסט אז די סיבה וואס רבי יוחנן האלט אז שומר שומתו לשומר איז חייב איז ווייל אין רצונו שאינו פקדונו ביד אחר איכא לאותביה לההוא, איז קען מען פרעגן, איז טאקע א גוטע קשיא, אויב דו האלטסט אז אז אין רצונו שאינו פקדונו ביד אחר איז ווי אזוי מעג די שוכר אוועק געבן פאר די שואל, לכאורה אין רצונו שאינו פקדונו ביד אחר, אבער לדידי דאמינא אנת מהימנת ליה בשבועה ואחר לא מהימנת ליה בשבועה ליכא לאותביה כלל. אבער אויב די גאנצע אויב די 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 גאנצע סיבה פארוואס שומר שומתו לשומר איז חייב איז רבא האט נעכטן מסביר געווען איז ווייל איך קען זאגן פאר א מענטש איך איך גלייב דיין שבועה איך גלייב נישט יענעמס שבועה און וועגן דעם איז איז וועגן דעם איז ער חייב. וואס וועט זיין א case אבער אויב דער שוכר אליין קען שווערן? און דא אין די משנה שטייט אז דער שוכר שווערט פאר די שואל. איז פשט אז דער שוכר אליין איז, מיך trust איך מיין שבועה. און ממילא די משנה האט גארנישט צו טון מיט דיין סוגיא פון שומר שומתו לשומר, ווייל דארט דער שוכר טאקע שווערט. און אויב דער שוכר שווערט, דער שוכר איז וועם דעם וואס מען האט באגלייבט, איז נישט קיין פראבלעם. איז אויב אזוי קומט בכלל נישט אריין. לפי ווי איך האב אפגעלערנט רבי יוחנן, איז די די משנה האט גארנישט צו טון מיט די סוגיא. און ממילא איז. איז זאגט רבא די גאנצע קשיא הייבט זיך נישט אן ווי מיך, און ממילא וואס? מילא דו לשיטתך ביסט גערעכט, דו קענסט prove ן פאר די גאנצע וועלט אז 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 רבא האט נישט געלערנט אין אין ביידע סוגיות איז רבא wrong, בעצם אביי קומט דא ארויס און אין ביידע סוגיות איז רבא wrong, און רבא זאגט ניין, זיי האבן טאקע נישט גוט פארשטאנען רבי יוחנן, איך פארשטיי בעסער, און וועגן דעם איז נישט קיין קשיא. פיין. מתיב רמי בר חמא. פיין, יעצט די ערשטע האט מען געפרעגט א קשיא אויף רבא, again לאמיר געדענקן וואס אונזער סוגיא איז, אונזער סוגיא איז תחילתו בפשיעה וסופו באונס, נישט נישט עכט, דעם איז אונזער סוגיא איז דווקא נישט תחילתו בפשיעה וסופו באונס, ווייל אביי ורבא האלטן ביידע אז דאס איז נישט תחילתו בפשיעה וסופו באונס, נאר דא אונזער נקודה איז פשע בה ויצא לאגם, איז אביי זאגט אז מ'איז חייב ווייל הבדלה דאגמא קטלה, ס'איז דא א קאנצעפט אז די לופט אויב דו נעמסט עס צו א פלאץ, אויב דיין פשיעה איז געווען אז דו האסט עס געלאזט גיין אין א געוויסע פלאץ ווי די לופט איז אנדערש, איז דעמאלטס ביסטו חייב, אפילו לויט די מאן דאמר פטור, תחילתו בפשיעה וסופו באונס. און רבא זאגט אז א סברא פון מלאך המות מלאכים על היזם. מתיב רמי בר חמא אויף אביי. העלה לראשי צוקן ונפלה אין זה אונס. וחייב. איינער האט גענומען א בהמה צו א גרויסע cliff, די top פון א cliff, איז א הויכע mountain, איז ער חייב. אויב די בהמה איז אראפגעפאלן. ברוך אתה אדוני אדוני מלך העולם okay. הא מתה כדרכה, הרי זה אונס ופטור. ואמאי לימא ליה אוירא דהר קטלה, אי נמי אובצנא דהר קטלה. פרעגט אים א מורא'דיגע קשיא, זאגט מען ס'גייט שטיין שפעטער אין א ברייתא, אין א משנה, אז אויב איינער נעמט ארויף א בהמה צו א cliff, און די בהמה טראסקעט אראפ, אז ער איז חייב. פיין, וואס אויב די בהמה שטארבט כמו שהיא? איז ער זיכער פטור, אזוי איז דאך משמע, יא? זאגט אז דווקא אויב די בהמה פאלט אראפ פון די cliff איז ער חייב, וואס איז אויב די בהמה איז אראפגעטראסקעט? נישט אראפגעטראסקעט, געשטארבן, איז דעמאלטס ער פטור, פארוואס זאל אים טענה'ן אבלא דהר קטלה, דו האלטסט דאך אז די אוירא דהר, דו האלטסט דאך אז אוירא דאגמא קטלה, נו, איז אויב די אוירא דאגמא, אויב דו קענסט זאגן אויף די אגם אז ער איז געשטארבן, קענסטו זאגן דא אויך איז געשטארבן פון די לופט, איז פארוואס קען מען נישט, אובצנא מיינט אז דאס אז ער האט זיך געדארפט ארויפשלעפן די בארג, איז אז די בהמה האט זיך איבערגעארבעט, למעשה וואס מען זאגט איז נישט נארמאל ביי א בהמה, וועגן דעם איז די הלכה טאקע אז פטור, לויט די אביי אז מען זאגט אז די אלע זאכן געשען, איז אויב אזוי וואלט ער געהאט אזא תביעה. ובמה עסקינן שהעלה למרעה שמן וטוב. זאגט ער ניין, מען רעדט אז מען האט גענומען צו pasture land ווי עס איז יעדער איינער נעמט דארט די בהמות, ממילא קענסטו מיך נישט טענה'ן אז איך האב געטון עפעס wrong. זאגט מר אי הכי, אין די אין יענע משנה שטייט א אנדערע הלכה אז וואס? אז נפלה נמי, נפלה נמי אויב אויב דו זאגסט אז ניין נישט אין יענע משנה, אין די נעקסטע case, איז אי הכי נפלה נמי אויב אזוי וואס האסטו געטון wrong? אויב דו האסט גענומען צו א מרעה שמן וטוב איז דאך אלץ גוט, איז בכלל נישט דא, האסט עס נישט גענומען צו א פלאץ ווי עס איז דא שווערע לופט, איז אויב אזוי נפלה וואלט עס אויך געדארפט זיין פטור, ס'איז תחילתו בפשיעה וסופו באונס. די בהמה וואלט נישט געדארפט אראפפאלן, און דו זאגסט דאך תחילתו בפשיעה וסופו באונס זאלסטו לאמיר זאגן אז עס איז פטור. וואס? ס'איז בכלל נישט קיין פשיעה, יא פארקערט, אין הכי נמי. ס'איז בכלל נישט קיין פשיעה ווייל ער האט אים גענומען צו א פלאץ ווי יעדער נעמט זייער בהמות. זאגט די גמרא שהועילה לתוקפה ולא תקפה, דו וואלסט געדארפט אנהאלטן די בהמה אז ער זאל נישט אז ער זאל נישט פאלן, און ממילא מיט דעם וואס דו האסט עס נישט געטון איז לגבי פאלן איז האסטו פושע געווען ביסטו חייב, אבער לגבי דאס אז ס'איז געשטארבן מעצמו דאס איז א נארמאלע גוטע פלאץ, דא גוטע לופט, קען זיין די לופט איז אביסל אנדערש, אבער יעדער נעמט זייערע בהמות דארט און ממילא נישט קיין פראבלעם. אי הכי, אויב ס'דא א טענה הועילה לתוקפה פארשטיי איך נישט די רישא. שטייט דארט עלתה לראשי צוקין ונפלה הרי זה אונס. אויב די בהמה איז אליין ארויפגעגאנגען לראשי צוקין איז די שומר פטור. אויב די שומר האט ארויפגענומען די בהמה לראשי צוקין איז ער חייב. דאס איז די, דאס שטייט דארט אין די משנה, לאמיר פשוט פארשטיין די משנה. די משנה זאגט אז א רועה, א שומר, האט גענומען די בהמה ארויף. דעמאלטס איז ער חייב, די בהמה איז אליין געגאנגען איז ער פטור, אויב מען רעדט אויב די בהמה איז אראפגעפאלן, איך פארשטיי נישט, אויב דו זאגסט דאך יעצט אז היה לו לתוקפה, איז דעמאלטס וואלסטו געדארפט סטאפן אפילו ווען זי וואלט אליין ארויפגיין, און אויב דו האסט נישט געסטאפט ווען זי וואלט אליין ארויפגיין איז חשש פשיעה ואונס. זאגט די גמרא, אי הכי אימא רישא עלתה לראשה ציגה ונפלה דאורייתא אונס, אי בעי ליה למיתקפה, דו וואלסט געדארפט סטאפן מען זאל נישט ארויפגיין, זאגט די גמרא לא צריכא תקפתיה ועלתה תקפתיה וירדה, ער האט טאקע פראבירט, די בהמה למעשה האט געפייט מיט אים און ער איז געלאפן עניוועי. מילא ער האט געטון אלץ אלץ ער האט געקענט, איז ער האט אויסקומען תכלית, ער האט אויסקומען אזוי, אז א בהמה וואס איז א וואס איז אליין ארויף, און די בעלים האבן עס נישט געסטאפט, איז ער טאקע חייב, ווייל ווייל ס'איז דא דארט מ'קען דארט אראפפאלן. היה לו לתוקפה. היות היה לו לתוקפה איז סיי ווען ער נעמט אים אליין ארויף איז ער חייב, און סיי ווען די בהמה גייט אליין ארויף. נאר די איינציגסטע וועג ווי ער איז פטור איז אויב ער האט עס געסטאפט. איז אויב ער האט פרובירט צו סטאפן, און נאכדעם איז עס אליין ארויף, דעמאלטס וואלסטו געקענט טון, דעמאלטס ביסטו פטור. פיין. איז דאס דאס איז געווען די גאנצע סוגיא, פשוט א ריזיגע סוגיא, אבער על כל פנים מה שנוגע לענינינו, איז געווען א מחלוקת אביי ורבא, פשע בה ויצאה לאגם איז חייב אדער פטור, זאג איך אז ס'איז קאנעקטעד און הב ליה דאגמא קטלה, אדער זאג איך מלאך מוות מלאכים עליותם, און דאס איז יענע מחלוקת. יעצט לאמיר צוריק גיין צו אונזער משנה. אין אונזער משנה איז געשטאנען אזא הלכה אז, וואס איז געווען די הלכה אין אונזער משנה? אז, אה, וואו, ס'איז שפעט. אז ס'איז געווען דא א א מידל מען, איינער געדינגען, איינער געדינגען פון א צווייטן און האט פארבארגט פאר פאר א דריטן, וואס איז אויסגעקומען בעצם א מורא'דיגע איידיע אז דער מידל מען גייט מאכן דא געלט, ווייל ער איז א שוכר, ער איז פטור פון אונס, זיין שואל איז חייב באונסין, זיין שואל גייט אים געבן טויזנט דאלער פאר די קאר, יעצט ער נעמט, ער ער האלט די טויזנט דאלער, ער גייט צו זיין בעלים און ער שווערט אז ס'איז דא געווען א אונס, און ממילא מחיה, ער איז פטור, ער בלייבט מיט טויזנט דאלער. זאגט רבי יוחנן, די חשבון איז ריכטיג, אבער ס'מאכט נישט קיין סענס. כיצד לה עושה סחורה בפרה של חבירו, ווי קענסטו מאכן ביזנעס מיט יענעמ'ס זאך? ס'איז יענעמ'ס, ווי גייסטו דא מרוויח זיין אויף יענעמ'ס זאך? ס'האט נישט קיין שום זין. און ממילא איז רבי יוסי קומט בעצם מיט א, מ'קען עס רופן מערא הלכה. דאס מיינט אז דיין חשבון איז ריכטיג, אבער די כלליות'דיגע חשבון שטימט נישט. און ממילא רבי יוסי זאגט, רבי יוסי איז דאס נישט מקבל. איז דא אמר רבי יוסי, כיצד לה עושה סחורה בפרה של חבירו, אמר רב יהודה אמר רב יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי יוסי. די הלכה איז ווי רבי יוסי, אז די הלכה איז אז ער גייט דארפן נעמען די טויזנט דאלער און צוריק געבן צו די בעלים. אמר ליה רב אמר ליה רב שמואל בר יהודה לרב יהודה, אמרת לן אמאל האסטו אונז געזאגט משמיה דשמואל, חלוק היה רבי יוסי אף בראשונה. הלכה כמותו אין הלכה כמותו. אז דו האסט אונז אמאל געזאגט אז רבי יוסי דינגט זיך בעצם אויכעט אויף די ערשטע משנה אין המפקיד וואס דאס איז בעצם עטוואס א סימילער קאנצעפט וואס דארט וואס שטייט אין די ערשטע משנה אז אויב די שומר שילם ולא רצה דשבע איז די הלכה איז אז ער באקומט די כפל. דא אויכעט סוף כל סוף ס'איז נישט זיינס, די בהמה באלאנגט פאר די שומר, און דא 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 רווחים, דא דא ריווח בעצם, דאס איז דאס איז פראפיט, די כפל איז פראפיט, איז דא אויכעט איז די שומר דורך עפעס וואס ער טוט, דורך דעם וואס ער שווערט מאכט ביזנעס מיט א צווייטנס בהמה, ווייל דו זעסט דאך אז סוף כל סוף ס'איז יענעמס בהמה און איך מאך דא געלט, איך מאך פראפיט אויף יענעמס בהמה. איז זאגט ער ס'איז א ענליכע איידיע, און ממילא דו האסט אונז אמאל געזאגט אז רבי יוסי דינגט זיך, יעצט אונזער משנה דינגט זיך נישט רבי יוסי, אבער דו האסט געזאגט אז דער רבי יוסי כיצד לה עושה סחורה בפרה של חבירו גייט ארויף די גאנצע זאך און ער דינגט זיך אויף ביידע משניות. איז די הלכה איז ווי רבי יוסי לגבי די ערשטע משנה אויך אדער נישט? הלכה כמותו אין הלכה כמותו, אמר ליה חלוק טאקע היה רבי יוסי אף בראשונה, והלכה כמותו אף בראשונה. איתמר נמי אמר רבי אלעזר חלוק היה רבי יוסי אף בראשונה והלכה כמותו אף בראשונה. פיין, איז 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 שיטת שמואל איז אז די מחלוקת איז רבי יוסי ביי ביידע און די הלכה טאקע ווי רבי יוסי ביי ביידע. פיין. אין אנדערע ווערטער אז די כפל ביי די ערשטע משנה גייט אויך נישט גיין צו די שומר אזוי ווי אונז האבן געלערנט די גאנצע סוגיא, מען האט זיך געמוטשעט נישט צו פארשטיין. די גאנצע מעשה הייבט זיך נישט אן, די הלכה איז ווי רבי יוסי אז די כפל גייט צו די בעל. למעשה רבי יוחנן אמר, ניין, מודה היה רבי יוסי בראשונה שכבר שילם. רבי יוחנן טענה'ט אז עס איז נישט קיין שייכות. דא לאמיר פשוט פארשטיין ביידע קעיסעס. דא דער שוכר האט געדינגען, דער שוכר ער האט געדינגען פאר פאר צוויי הונדערט דאלער האט ער געדינגען יענעמס יענעמס בהמה. יעצט ער האט עס פארבארגט, און ער גייט דא מאכן נעט פראפיט טויזנט דאלער. יא ווייל יענער איז דאך מחויב באונסין. דא נישט קיין שייכות ביי די ערשטע משנה. ביי די ערשטע משנה, נישט פשט יענער טוט ביזנעס מיט א צווייטן זאך, ער האט געצאלט פאר די בהמה, ער האט כאילו יא געקויפט. ער, ס'איז געקומען דא די בהמה, די בהמה פארלוירן געווארן, וויפיל איז דיין בהמה ווערט? טויזנט דאלער, אים געבן די גאנצע טויזנט דאלער. יעצט קומט ארויס א ריווח פון די בהמה, איז נישט מער ווי גערעכט איך זאל עס באקומען. אין הכי נמי איך האב עס נישט אפגעקויפט, איז פיין איז דא א לומדות ווי אזוי מ'האט עס יא אפגעקויפט, די גאנצע גמרא, לכשתגנוב. איז דא א חילוק צווישן שילם און לא שילם, דא האב איך עס למעשה אפגעצאלט, דארט האב איך גענומען 200 דאלער און איך האב געמאכט 10,000 דאלער אויף דער חשבון, דא וואס איז שייכות? דא איך האב דאך געצאלט די גאנצע שוויות פון די זאך, איז ממילא מסתבר אז איך זאל קענען מאכן ביזנעס דערפון. זאגט די גמרא, רבי יוחנן אמר מודה רבי יוסי בראשונה שכבר שילם. זאגט די גמרא, אה, hold on, שילם אין לא שילם לא, והאמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, ס'איז דאך דא די גאנצע סוגיא וואס אונז האבן געזען צוויי דריי טעג צוריק בשם רבי יוחנן, לא שילם שילם ממש, ליקם משום הריני משלם אף על פי שלא שילם. אה, איז אויב אזוי וואלט אויסגעקומען אז דווקא שילם, ווייל דו זאגסט דאך אז ער האט צוגעקויפט, און אויב ער האט צוגעקויפט למעשה קעגן די אנדערע רבי יוחנן, וואס אונז האבן געזען רבי יוחנן אז שילם ולא רצה לישבע מיינט אפילו לא שילם שילם ממש, איז אויב אזוי דאך א סתירה, זאגט די גמרא ניין אימא מודה רבי יוסי בראשונה שכבר אמר הריני משלם, היות ער האט געזאגט הריני משלם, און ממילא ער איז דא צו compensate ן די loss, איז אויב ער איז דא צו compensate ן די loss געבט מען אים די profit, אבער דא איינער וואס זוכט נישט צו compensate ן גארנישט, איז off the hook ער שווערט אז דאס איז דאס איז עושה שכרו בפרוע של חברו, און ממילא לויט רבי יוחנן עט יא זיין א מחלוקת, מחלוקת רבי יוחנן און שמואל, אויב חלוק היה רבי יוסי בראשונה אדער נישט, אבער און ס'איז א גרויסע מחלוקת וואס די הלכה וועט זיין אין די ערשטע משנה. זאגט די הייליגע משנה, אמר לשניים גזלתי לאחד מכם מנה ואיני יודע איזה מכם. איינער גייט צו צו צוויי מענטשן און ער זאגט הער מיך אויס, איך האב גע'גנב'ט פון איינער פון ענק איך ווייס נישט וועלכער. אדער, אביו של אחד מכם הפקיד לי מנה ואיני יודע איזה, און אדער ער זאגט איינער פון ענקערע טאטעס האבן מיך געגעבן א מנה צו היטן און איך ווייס נישט וועלכער. וואס איז די הלכה? נותן לזה מנה לזה מנה שודה מפי עצמו. דו basically האסט דיך אליין incriminated, דו האסט געזאגט אז דו האסט פארגעסן, ס'איז א טענה אויף דיך דו וואלסט געדארפט געדענקן, next time געדענק פון וועם דו גנב'סט, געדענק ווער ס'געט דיך א פקדון, און די הלכה איז אז ער דארף געבן צוויי מנות פאר יעדעם איינעם, דארף געבן איין מנה פאר אים איין מנה פאר אים. okay, שניים שהפקידו אצל אחד, צוויי מענטשן האבן געגעבן א פקדון פאר איין מענטש, זה מנה וזה מאתים, איינער האט געגעבן הונדערט איינער געגעבן 200, so צוויי מענטשן האבן געגעבן פאר גמ"ח געלט, איינער האט אריינגעלייגט הונדערט איינער האט אריינגעלייגט 200, און נאכדעם ס'קומט אן זה אומר מאתים שלי וזה אומר מאתים שלי. וואס זאל מען טון? ביידע מענטשן קומען נעמען זייער געלט, און ביידע זאגן אז זיי זענען געווען די וואס האבן געגעבן 200, און וואס איז די הלכה? דו וואלסט expected פון די רישא, נו, זאל זיין די זעלבע הלכה, דו האסט געגעבן פאר ביידע 200, דו האסט דערלייגן הונדערט למעשה, נותן לזה מנה ולזה מנה, והשאר יהיה מונח עד שיבוא אליהו. דו געבסט פאר יעדעם איינעם א מנה, און די דריטע מנה וועט מען אוועקלייגן ביז עד שיבוא אליהו, און לכאורה, ס'איז א סתירה מיניה וביה, די גמרא גייט דאס discuss ן אין length. אבער על כל פנים, איז איז געסט פאר יעדעם איינעם א מנה, ווייל מנה ביסט דאך זיכער חייב פאר יעדעם איינעם, און די דריטע יהיה מונח עד שיבוא אליהו. דא קומט רבי יוסי ווייטער מיט א מער א חשבון, יא, דאס איז נישט, ביסט בעצם פשט אזוי, ביסט גערעכט, נישטא קיין שום סיבה זאלסט נישט קענען געבן א מנה פאר אים א מנה פאר אים, און והשאר יהיה מונח עד שיבוא אליהו. רבי יוסי זאגט סוף כל סוף גייט ארויסקומען א ריזיגע א ריזיגע פראבלעם, נישט ס'גייט ארויסקומען, דו ביסט בעת דו enable סט א ריזיגע פראבלעם צו געשען, ווייל אם כן מאי הפסד ארמאי, יעדער מענטש גייט קומען בעטן די maximum amount, און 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 הכל ריווח, meaning אויב געט מען אים די געלט, געט מען אים די געלט, אויב געט מען אים נישט די געלט, נו האב איך גארנישט פארלוירן, מיין מנה האב איך צוריק באקומען, meaning דא דא דער גנב דא, וואס איינער פון די צוויי מענטשן איז דאך א גנב, דער גנב וואס דו גייסט אים געבן, דו גייסט אים טאקע נישט געבן די צווייטע מנה, דו גייסט אים נאר געבן זיין amount, אבער וואס האט ער פארלוירן פון קומען דא און זיין א גנב? דו דארפסט discourage ן מענטשן פון דאס טון, אויב דו גייסט יעדעם איינעם געבן זה מנה וזה מנה, און די דריטע מנה איז חוץ דעם וואס יענער האט פארלוירן דא, אבער מה הפסד הרמאי? וואס יעדער מענטש גייט קומען און ער גייט בענקן, אפשר האט עס מיך געלונגען אמאל, אפשר האט עס מיך נישט געלונגען, אבער מיין געלט בין איך assured איך גיי זיכער באקומען מיין געלט, וועגן דעם זאגט רבי יוסי זאגט אין אזא case, מען לייגט אוועק די גאנצע 300 אין א זייט, און מען זאגט עד שיבוא אליהו, ביז איין, און דעמאלטס איז די גנב זוכט דאך נישט דא קיין צרות, זיין הונדערט וויל ער צוריק, און דאס איז א discouragement לכתחילה ווען ער האט זעהן מציאות און ער האט קומען מודה זיין איך בין א גנב, און און אזוי קען מען actually אויסגעפינען מען וועט נישט facilitate ן נישט העלפן די גנב טון זיין זאך. אמר רבי יוסי אם כן מה הפסד הרמאי אלא הכל יהיה מונח עד שיבוא אליהו וכן שני כלים אחד יפה מנה ואחד יפה אלף אלף זוז זה אומר יפה שלי זה אומר יפה שלי נותן את הקטן לאחד מהם ומתוך הגדול נותן מהקטן לשני והשאר יהיה מונח עד שיבוא אליהו אמר רבי יוסי אם כן מה הפסד הרמאי הכל מונח עד שיבוא אליהו זאגט די זעלבע זאך איז נישט נאר ביי הונדערט דאלער ביי 200 דאלער ס'איז ביי א כלי וואס איז ווערט טויזנט דאלער און א כלי וואס איז ווערט הונדערט דאלער אז די כלי וואס איז ווערט אז basically וואס מ'גייט טון איז אזוי מ'גייט געבן די כלי פון הונדערט דאלער פאר איינעם און מען גייט נעמען די כלי וואס ווערט טויזנט דאלער, און מען גייט עס פארקויפן, מען גייט ארויסנעמען נאך הונדערט דאלער געבן פאר די צווייטע, און די רעסט פון די געלט גייט מונח עד שיבוא אליהו, זאגט רבי יוסי אם כן מה הפסד הרמאי, די גאנצע זאך לייגט מען אוועק עד שיבוא אליהו, דאס איז מחלוקת'ן, פיין, זאגט די גמרא, אלמא, מספקא מפקינן ממונא, פון די ערשטע דין אין די משנה וואס איינער קומט זאגן פאר צוויי מענטשן גזלתי ואיני יודע איזה מהם, זעט מען אז דא דא א ספק, און סוף כל סוף מפקינן ממונא ולא אמרינן לוקה ממונו בחזקת מריה, סוף כל סוף די, לאמיר, די, די. די דריטע, די, נישט די דריטע, דא דא, יא, די דריטע, נישט די דריטע, די צווייטע מאל, מיר צוריק גיין צו די ערשטע case אין די משנה, ער האט נאר גע'גנב'ט פון איינעם, ער האט נאר באקומען א פקדון פון איינעם, און וואס די הלכה איז, די הלכה איז דו דארפסט, דארפסט געבן, דארפסט געבן פאר ביידע. איז פארוואס בעצם אוקי מנה בחזקת מריה, די צווייטע מנה וואס איך own נישט פאר קיינעם איז איז מיינס. איז מהיכא ת ווי קענסטו מיך איז תובע זיין איך זאל עס דיך געבן מספיקא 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 מפקינן ממונא, דו נעמסט דא ארויס געלט פון מיך מספק, דו ווייסט נישט אז אז איך בין דיך שולדיג געלט, און ווי ווי קענסטו ארויסנעמען פון מיך געלט? איז זאגט די גמרא ורמינהי, כ'האב א קשיא, פון ווי גיי איך פרעגן א קשיא? all the way פון א שורה שפעטער. וואס שטייט אין די נעקסטע שורה? שנים שהפקידו אצל אחד, זה מנה וזה מאתים, זה משלים מאתים זה משלים מאתים, נותן לזה מנה וזה מנה והשאר הימנו עד של אליהו. איך פארשטיי נישט. ער זאגט, וואס איז די הלכה, וואס איז די נעקסטע הלכה אין די משנה? די נעקסטע הלכה אין די משנה איז, איינער זאגט 200, איינער זאגט 100. וואס טוט מען? 100, 100, און די דריטע 100 לייגט מען אוועק. פארוואס? ווייל מען זאגט אז קיינער האט דא נישט די רעכט צו נעמען די דריטע 100 פון דעם מענטש, ווייל meaning ס'איז נישט בעצם די דריטע הונדערט, ס'גייט אויסקומען 400. אויב אונז גיימיר ווילן please ן ביידע מענטשן דא, גייט מען דארפן ביידע געבן 200, גייט די שומר פארלירן 100, און דו האסט קיין רעכט, ווייל דו קענסט נישט מספק אים ארויסנעמען די דריטע 100. איז, איז, meaning, again, ס'איז נישט עכט די דריטע, ס'איז די פערדע 100, right? ווייל בעצם, אויב אונז וואלט מען applied די הלכה פון, די ערשטע הלכה פון די משנה צו די צווייטע הלכה פון די משנה, וואלט די הלכה געווען אז דארפסט אים געבן 200, אים געבן 200, דו וואלסט געדארפט פארלירן 100. און לכאורה אונזער משנה זעסטו, מ'טוט נישט אזוי. איז אויב אזוי, פארוואס אין די רישא זאגסטו אז דו דארפסט ביידע געבן הונדערט און אין די סיפא זאגסטו ניין אז אז נישט? זאגט די אמר ליה פקדון אגזל קא רמית, ווי קענסטו פארשפרינגען א שאלה פון פקדון אויף גזל? די צווייטע הלכה אין די משנה איז א פקדון, אז אז צוויי מענטשן האבן דיך געגעבן א פקדון אין די גמח, דו ווייסט נישט ווער ס'האט דיך געגעבן הונדערט ווער 200, איז דיין responsibility, ממילא איז ממילא דארפסטו ממילא ביסטו off the hook, פארקערט, נישט גוט געזאגט. meaning, ביי פקדון איז נישט געפערליך. נו, מענטשן האבן דיך געגעבן פקדונות, איז דו האסט נישט דא געטון א מורא'דיגע עוולה, דו געדענקסט נישט. און ממילא איז געסטו פאר, ביסטו נישט חייב צו פארלירן געלט. אבער איינער וואס האט גע'גנב'עט, פאר דו גנב'עסט דארפסטו זיכער מאכן, meaning אזוי, ביי פקדון האסטו יענעם געטון א טובה. האסט יענעם געטון א טובה, נו, האסט פארגעסן, וואס קענסטו טון? העסט אים צוריק געבן און you'll figure out די דריטע מנה, or you won't figure it out. אבער א גניבה, דו ביסט אריינגעגאנגען, האסט דיך אריינגעגנב'עט ביי יענעם אינדערהיים, יעצט געדענקסטו נישט פון וועלכע הויז, איז דעמאלטס דארפסטו עס צוריקגעבן פאר ביידע מענטשן. דאס איז די תירוץ. איז די תירוץ doesn't hold water, ווייל ווייל די משנה, מען זעט, אמר ליה פקדון אגזל קא רמית, גזל דעביד איסורא קנסוהו רבנן, פקדון דלא עביד איסורא לא קנסוהו רבנן. זאג מיר, ורמי פקדון אפקדון, ורמי גזל אגזל. איך וועל פרעגן א קשיא, פקדון אפקדון, גזל אגזל, די תירוץ הייבט זיך נישט אן. דו קענסט נישט מחלק זיין צווישן גזל און פקדון, בעיקר פאר די סיבה ווייל די ערשטע דין אין די משנה וואס זאגט אז מען דארף געבן פאר ביידע, רעדט אויך פון א פקדון. ער זאגט אז איינער וואס זאגט אז איינער פון ענקערע טאטעס האבן מיך געגעבן א פקדון, אז די הלכה איז אז דארף געבן פאר ביידע. איך פארשטיי נישט, דאס רעדט פון א פקדון, ממילא איז אין אונזער משנה מיניה וביה. די רישא זאגט אז איינער וואס איז צוגעגאנגען צו צוויי מענטשן, איינער פון ענקער טאטעס האבן מיר געגעבן א פקדון, וואס די הלכה דארף פאר ביידע מענטשן געבן הונדערט דאלער. די צווייטע הלכה אין די משנה רעדט ביי די זעלבע פקדון, און די הלכה איז אז איינער מנה און איינער מאתים דארף ער געבן יעדער איינעם א מנה, און די מנה שלישי יהיבנא עד שיבא אליהו. וואס איז די חילוק צווישן די צוויי פעלער? פארוואס אין די רישא דארף ער געבן פאר ביידע, און איך זאג נישט אוקי מנה בחזקת מריה, און די סיפא זאג איך יא אוקי מנה בחזקת מריה? וויאזוי ביסטו מסביר דעם משנה מיניה וביה? ס'מאכט נישט קיין sense. דאס איז די קשיא פון פקדון אפקדון. ורמי פקדון אפקדון ורמי גזל אגזל, פקדון אפקדון דקתני רישא או אביו של אחד מכן הפקיד אצלי מנה, כי הועד, ממילא קענסטו מיר נישט זאגן א תירוץ, אוי ס'ווענדט זיך א גניבה, א גניבה דארפסטו care ן פון וועם דו גנב'עסט פון, ס'האט נישט מיט דעם גארנישט, ווייל זי איז די זעלבע הלכות ביי פקדון, ואיני יודע איזהו נותן מנה לזה מנה לזה מנה, ורמינהי שניים שהפקידו וכו', די צווייטע הלכה אין די משנה אז די הלכה איז נותן לזה מנה לזה מנה והשאר הימנו עד שיבא אליהו, לכאורה איז א סתירה מיניה וביה, אמר רבא רישא נעשה כמי שהפקידו לו בשני כריכות דהוה ליה למידק, סיפא נעשה כמי שהפקידו בכרך אחד דלא הוה ליה למידק. כגון, דאפקירי, דאפקידו תרוייהו בהדי הדדי בחד זימנא, דאמר ליה, עד גופייכו לא פקדיתו אהדדי, אנא קפדא, אנא קפדנא, basically וואס ער זאגט איז אזוי, די רישא און די סיפא רעדט אויף צוויי אנדערע מעשות. די רישא רעדט אז צוויי מענטשן זענען געקומען, זיי האבן מפקיר געווען, זיי האבן, זיי האבן, I'm sorry, לאמיר אנהייבן מיט די סיפא. די סיפא, וואס איז די מעשה מיט די סיפא? צוויי מענטשן האבן געגעבן אחד מנה ואחד מאתים. און וואס ער זאגט איז אז אז די לשון פון די משנה איז מורה אז ביידע מענטשן זענען געקומען צוזאמען געבן א פקדון, איינער געגעבן א פקדון א מנה, איינער פקדון מאתים. אנדערע envelopes, אבער סוף כל סוף זיי האבן עס געגעבן אין front, איינער אין front פון די אנדערע. און ממילא דו זעסט איך שטיי דא, איך נעם א envelope פון דיך און א envelope פון דיך, איז אויב ענק if you're not careful, איך דארף נישט זיין מער careful ווי ענק זענען. איך ווייס אז פון ענק צוזאמען איז ארויסגעקומען דא 300 דאלער, איינער האט מיך געגעבן א envelope פון 100, איינער האט מיך געגעבן א envelope פון 200, ענק אליין זענען נישט געווען careful, ענק האבן נישט ארויפגעשריבן ענקער נעמען אויף די envelopes, און ענק האבן געזען אז ס'איז דא איינער וואס האט די זעלבע טאג האט מיך געגעבן די זעלבע צייט, און ממילא איך דארף נישט זיין מער careful ווי דיך, און וועגן דעם, דו באקומסט א מנה, דו באקומסט א מנה, און איך בין נישט מער responsible וועגן ענק זענען געווען עטוואס negligent אין דער respect. meaning. עס איז מער פון דעם, ענק ענק טראסטן איינער דעם צווייטן. אויב די ענק ביידע געבן מיך ענוועלאופס אן א נאמען, איינער אין פראנט פון די אנדערע, איז כאילו ענק האבן עס ביידע אריינגעלייגט אין איין ענוועלאופ, ענק טראסטן זיך. און ממילא געב איך ענק צוריק די ענוועלאופ צוגעמאכט איי בעיסיקלי די גרויסע ענוועלאופ, די כאילו ענוועלאופ, וואס האט אין דעם די דריי הונדערט דאלער צוזאמען, יו פיגור איט אוט, יו טראסט איטש אדער, יו פיגור איט אוט. מה שאין כן די רישא, וואס איז שייכות? די רישא. איין מענטש האט דיך געגעבן א פקדון, יא ס'נישט דא קיין צוויי מענטשן, ס'איז נאר איך ווייס נישט פון וועם, ס'איז אין דעם ער גיבט א משל, ס'איז כאילו צוויי מענטשן האבן געגעבן און יעדער געשריבן זיין נאמען, זיי זענען געווען קעירפול, זיי זיי, מ'דארף נישט די משל רייט, אבער על כל פנים, ס'איז ס'איז נישט אזוי ווי, ס'איז נישט דא די נעגלידזשענס וואס איז דא אין די סיפא, און ממילא איז דארט נאר איין מענטש האט דיך געגעבן א פקדון, איז מאכט זיך זיי קעירפול ווער האט דיך געגעבן א פקדון, איז דאס דאס די גמרא'ס תירוץ. מיר זעהן נאכאמאל אינעווייניג אמר רבא, רישא נעשה כמי שהפקיד לו בשני אריחין, די רישא ווי נאר איינער האט אים געגעבן א פקדון איז כאילו צוויי מענטשן האבן אים געגעבן יעדער איינער אין א עקסטערע ענוועלאופ עקסטער אפגעטיילט דהוה ליה למידק וואס דו דארפסט זיין קערפול מיט פון וועם דו האסט גע'גנב'עט פון וועם דו האסט געגעבן א פקדון. סיפא נעשה כמי שהפקדת לו בכרך אחד, מ'האט אים געגעבן אין איין בינטל, דלא הוה ליה למידק כגון דאפקידו תרוייהו בהדי הדדי בחד זימנא, ביידע האבן געגעבן צוזאמען און זיי האבן נישט געמאכט קיין סימן אויף וואס זיי האבן געגעבן, דאמר להו און ער האט זיי געזאגט, אנת גופייכו לא פקדיתו אהדדי, ענק האבן נישט מקפיד געווען איינער פון צווייטן אנא קפדנא, איך דארף עפעס זיין מער קעירפול ווי ענק, און וועגן דעם אין די סיפא געט ער דארף ער נישט פארלירן קיין געלט ווייל ער איז נישט געווען ער איז נישט מער רעספאנסיבל ווי די שומרים אליין ווי די מפקידים אליין, מה שאין כן די רישא נאר איינער האט אים געגעבן א פקדון. וג'מרו ורמי גזל אגזל, קתני הכי, אמר לשניהם גזלתי לחם מנה ואיני יודע איזו מכם. או אביו של אחד מהם הפקיד לי מנה ואיני יודע דאס האט נישט מיט דעם, על כל פנים ער גע'גנב'עט, וואס שטייט אין די דאס, אויב איינער גנב'עט פון א צווייטן, אויב איינער גנב'עט נישט פון א צווייטן, איינער גנב'עט פון איינער פון צוויי מענטשן, דארף ער זיי ביידע צאלן אין פול, אזוי שטייט, נותן לזה מנה ולזה מנה, ורמינהו, גזל אחד מחמישה ואינו יודע איזה מהם גזל, איינער גע'גנב'עט פון איין פון פינף מענטשן, און ער געדענקט נישט פון וועם, זה אומר אותו גזל וזה אומר אותו גזל, נאך דריי מאל אותו גזל, מניח גזילה ביניהם ומסתלק דברי רבי טרפון. איינער לייגט, איז וואס די הלכה איז, לייג אראפ די בינטל דא אינמיטן, און לאז יעדעם לעט די בעטער מען ווין. מינינג, דו האסט קיין שום וועג פון סעטעלען די פייט, און ממילא, דו ביסט, דו דארפסט נישט צאלן מער ווי דיין גניבה. דו האסט גע'גנב'עט הונדערט דאלער, לייגסט אראפ הונדערט דאלער. וואס וועט געשען מיט דעם איז נישט דיין ביזנעס. די גמרא גייט פרעגן אבוויעסלי עס קען נישט זיין, אבער טעארעטיקלי, דאס וואס מען קען יא ארויסנעמען פון דא איז, איך דארף נישט צאלן פינף הונדערט דאלער, דאס איז זיכער. איז דא א סתירה, אין אונזער משנה שטייט דאס, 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 דאס. איז די בעיסיק קשיא איז ווער זאגט אונזער משנה איז רבי טרפון? איז ווי מיר אלע מסתכל לומר פקידים ממונא, ואמרינן, א גמרא בחסד מרא. זאג מיר במאי דמתנינן דהכי רבי טרפון? זאג מיר, ניין. כ'האב א ראיה די משנה גייט אליבא דרבי טרפון. דקתני עלה דההיא, מודה רבי טרפון באומר, רבי טרפון זאגט אויף יענע משנה פון די פינף מענטשן זאגט רבי טרפון, רבי טרפון מודה, מודה רבי טרפון באומר לשניהם גזלתי לחם מהם, אויב דער מענטש זאגט פאר זיי, ואיני יודע איזו מהם שנותן לזה מנה ולזה מנה. די גמרא זאגט אויף יענער רבי טרפון, דאס איז נאר אויב פינף מענטשן קומען בעטן פון א מענטש געב מיך די געלט, אבער אויב דער מענטש, אויב איינער וואס זאגט פאר צוויי מענטשן אז איך האב גענומען דארף ער געבן פאר ביידע, יעצט וואס איז די חילוק צווישן די צוויי קעיסעס? איז דאס בעצם גייט זיין די תירוץ פון די גמרא, זאגט די גמרא, התם דקא תבע ליה, הכא בבא ליצא שמים, דייקא נמי דקתני שהודה מפי עצמו שמע מינה. זאגט די גמרא אז, איך וויל לערנען נאך אביסל, פאר מען גייט אריין אין עדות. די גמרא זאגט אזוי, ס'איז דא א סתירה בעצם, ס'איז דא א משנה אליבא דרבי טרפון וואס זאגט אז פינף, אז איינער וואס איז גע'גנב'עט פון פינף מענטשן, געט הונדערט דאלער, ער געט נישט מער פון דעם. ס'איז דא דא א משנה וואס רבי טרפון איז מודה צו די משנה וואס זאגט אויב איינער זאגט גזלתי לחם מכם ואיני יודע איזו דארף ער צאלן פאר ביידע. זאג מיר איך פארשטיי נישט, לכאורה ממש א סתירה, בדעת רבי טרפון איז דא א סתירה, ס'איז דאך דא א סתירה אין די משניות. זאג מיר ניין, ס'איז זייער פשוט, בעצם אוודאי די הלכה איז אויב פינף מענטשן קומען תובע זיין און קיינער קען מיך נישט מוכיח זיין אז ער איז דער גנב, הענג דיך. איך איך דארף נישט צאלן מער פון מיין הונדערט דאלער, אבער אויב איך וויל לצאת ידי שמים, מיינט איך בין דער וואס גייט צו צו זיי, קוק די חילוקים, דארט איז דארט איז איז די פינף מענטשן זאגן אים אז ס'איז די גניבה געווען, זיי זענען תובע, דו ביסט תובע, איך האב נישט קיין ראיה פון וועם איך האב גע'גנב'ט איך בין נישט מחויב, אבער אויב איך וויל לצאת ידי שמים, איך גיי צו צו זיי, און איך זאג אים, איך מיין איך האב גע'גנב'ט פון דיר, דו דו ווילסט לצאת ידי שמים, איז דעמאלטס וועסטו צאלן פאר יעדעם איינעם, נאר אזוי ביסטו יוצא ידי שמים, אמר מר. התם דקא תבע ליה, זאגט די גמרא ולמה טוען? וואס איז די מעשה דארט? דו זאגסט אז די פינף מענטשן שרייען דו האסט גע'גנב'ט, דו האסט גע, יעדער איינער שרייט דו האסט גע'גנב'ט פון מיך, יא? די אלע פינף שרייען, וואס זאגט ער צוריק? וואס איז זיין רעספאנס? איז רב יהודה אמר רב אלא שותק, רב מתנא אמר רב אלא צווח. איינער זאגט ער איז שטיל, און די אנדערע זאגט אז ער שרייט צוריק ניין, נישט פון דיך, נישט פון דיך. וואס איז די מחלוקת? דמאן דאמר אלא צווח אבל שתיקה כהודאה. דער וואס האלט אז יענער שרייט צוריק ניין, איז ווייל אויב ער וואלט געווען שטיל, איז ווען ראובן שרייט אים אן דו ביסט האסט גע'גנב'ט פון מיך, און ער איז שטיל, יעצט יעצט הודאה, הודאת בעל דין כמאה עדים גע'גנב'ט פון ראובן. יעצט קומט שמעון און שמעון שרייט און איז ווייטער שטיל, איז דא הודאת בעל דין אז ער גע'גנב'ט פון שמעון. איז יעדער איינער דא דא א הודאת בעל דין און איינמאל ס'איז הודאת בעל דין, איז די כלל איז אייביג אז דו קענסט שוין נישט צוריק נעמען. און ממילא ווען יעדער. די סיבה. די סיבה פארוואס ער דארף נאר צאלן הונדערט איז ווייל ער האט געשריגן. אבער אויב איז ער געווען שטיל, ביי יעדעם איינעם וואס איז שטיל איז דא א שתיקה כהודאה, און ער וועט זיין מחויב 500 צום סוף. ווייל ער איז געווען א הודאה פאר יעדעם איינעם. מאן דאמר אלא שותק איז ניין. דו ווייסט וואס ער איז שטיל? ער איז שטיל ווייל ער האט נישט קיין אהנונג וואס דא גייט פאר. פינף מענטשן שרייען אים אן. שתיקה דלהכי לאו כהודאה, מצי אמר ליה האי דשתיקה לכל חד וחד מינן דאמר האי. Meaning I was considering it. דו האסט געזאגט אזוי? אפשר. איך האב גארנישט מודה געווען. איך האב אין קאפ, איך בין נישט זיכער. לאמיר לערנען נאך דריי שורות. על כל פנים, meaning די מחלוקת איז וואס איז יענעם, וואס איז יענעמ'ס reaction ווען פינף מענטשן זענען תובע. איינער האלט אז ס'מוז זיין ער שרייט ווייל אויב נישט שתיקה כהודאה, די אנדערע זאגט what type of שתיקה כהודאה, ס'איז נישט קיין שתיקה כהודאה, ער איז bewildered. כ'מיין, קען זיין אים, קען זיין אים, קען זיין אים, ער ווייסט נישט. כ'מיין נישטא דא קיין שום הודאה. אמר מר, מניח גזילה מנמי ומסתלק, זאג מיר איך פארשטיי נישט, ווי קענסטו זאגן דו לייגסט אראפ די הונדערטער און מ'נעמט עס? ס'איז די most reckless זאך אין די וועלט. לייגסט עס אראפ און מ'גנב'ט, עס איז זיכער, ס'איז four out of five מענטשן זענען שקרנים דא. און ווי קענסטו עס אראפלייגן? זאג מיר משקל ושקל כלי ואזל, מ'קען עס אראפלייגן, מ'נעמט עס און מ'גייט, וואס מין מעשה איז דאס? ואמר רב אבא בר זבדא אמר רב, כל ספק הניח לכתחילה הוא דמי דלא יחזיר. ביי אבידה מציאה די הלכה איז אז אויב איינער גייט אין די גאס און ער זעט עפעס האט נישט קיין סימן touch עס נישט, פארוואס? ווייל אויב דו גייסט עס אויפהייבן גייסטו אריינגיין אין א situation ווי דו גייסט קיינמאל נישט קענען ארויסקריכן דערפון, ווייל דא האסטו עפעס וואס האט נישט קיין סימן, און ממילא דו דו האסט נישט קיין הלכה'דיגע רעכט צו געבן עפעס פאר איינעם אן אים עס approve ט צו זיינס, און ממילא האסטו דיך אריינגעלייגט אין א פלאנטער דא, דו touch עס נישט, זעסט עפעס האט נישט קיין סימן walk ווייטער, פארוואס? ווייל דו. ווייל צוריקגעבן צו איינער וואס קען נישט prove ן אז ער איז דער באלעבאס איז א חורבן. און ממילא איז דא די זעלבע זאך. דו האסט דא גע'גנב'עט פון איינער פון פינף מענטשן. דו גייסט אראפלייגן אויפן טיש, האסט נישט מקיים געווען השב את הגזילה, דו האסט עס די די ווי קען מען דען אמר רב ספרא והניח. ס'מיינט מ'זאל עס לאזן אין בית דין. ס'מיינט נישט זאלסט לייגן אויפן גאס. לייג עס אין בית דין, let בית דין hash it out מיט אלע פינף חברה. Either they figure it out, און נאכדעם איז דיך מורא'דיג. Either they or they won't figure it out, און נאכדעם עט עס בלייבן ימין אחד תשובה אליהו. אבער מניח המני מסתלק מיינט נישט אז ער לייגט עס אראפ אויפן טיש און ער לויפט אוועק. דאס איז unacceptable. וואס ער מיינט איז ער געבט צום בית דין און בית דין וועט עס אויסfigure ן hopefully. חבל מ'קען גיין ביז די משנה. יא.